والإسلام ديني، ومحمدا رسول الله ويقيني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى آله الطاهرين وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما بعلم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di siang hari ini, di musala kita ini, kita dikumpulkan dalam satu kegiatan, dalam satu perkumpulan yang mana tidak dibuat kegiatan ini, tidak dilaksanakan perkumpulan ini, melainkan semata-mata ingin mengharapkan ridha Allah. Maka siapa pun yang hadir, mudah-mudahan semuanya mendapatkan keriduan Allah. Doanya dikabulkan oleh Allah, dosanya diampuni oleh Allah, hidupnya diberkahi oleh Allah, dan mudah-mudahan kelak dikumpulkan di dalam surga yang paling indah bersama baginda Rasulullah. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu tercurah, tersampaikan kepada Nabi kita, junjungan kita Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, sahabat-sahabatnya sekalian. Nawaina ta'allum wa ta'lim wa tadakkura wa tadkir wa naf'a wal intifa wal ifadah wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila huda wa dalalat ala khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, puji syukur ke hadirat Allah. Dari hari ini, insya Allah kita mulai kegiatan majlis di musala ini. Jadi, alhamdulillah, atas izin Allah, dengan mengharapkan ridha Allah, telah dimulai kegiatan majlis di musala ini, di kilometer 24 ini. Mudah-mudahan semuanya membawa keberkahan bagi kampung kita. Amin ya rabbal alamin. Jadi, insya Allah di sini sebulan sekali, kan? Jadi, pian habari nang belum tahu habarnya, apalagi ke 26 sana, kan? 26 parak aja bawai. Kenapa harus bebawaan? Karena ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Kalian itu sepaling baik umat. Kalian mengajak kepada kebaikan, menyuruh meninggalkan kemaksiatan, dan beriman kepada Allah. Kita ini memang diamanahi oleh Allah. Kita ini memang dibebankan oleh Baginda Rasulullah supaya bebawaan kalau nang baik-baik itu. Jadi, suatu ketika ada seorang wali ziarah ke kota Madinah. Ia berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bertanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, saat ini adakah orang yang paling engkau cintai, orang yang paling engkau banggakan, ya Rasulullah?" Ujar beliau, "Fulan bin Fulan di negeri Hadramaut." Akhirnya wali ini setelah bulik, inya cari urang itu tadi. Ternyata bukan ulama besar nang banyak muridnya, bukan. Apakah ibadahnya nang maulah inya dicintai oleh Nabi? Ternyata ibadahnya pun sama seperti orang kebanyakan. Lalu kira-kira apa satu gawiannya, apa satu perbuatannya sehingganya Nabi cinta lawan urang ini? Oh, ternyata urang ini apabila imbah sumbahyang, inya badiri. Badiri nang apa nang digawinya? Mengingatkan manusia tentang ketaatan, mengingatkan manusia tentang kemaksiatan. Disampaikan setiap imbah sumbahyang, sampaiakannya kebaikan. Urang mau umpat kah kada kah, yang penting sampaiakan. Ada urang nang bamaksiat, yang penting sampaiakan. Mau ampih kah kada, yang penting sampaiakan. Kenapa? Amal ma'ruf nahi mungkar, mambawai kebaikan, menyuruh meninggalkan keburukan, itu adalah perintah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalaunya pian kawa manggawi ini, ini satu amalan nang luar biasa. Ini nang kaya majelisan lah, saban hari Ahad, pokoknya satangah bulan imbah di dua, di sini. Pian habarakan ka bubuhan penduduk 26 sana. Apalagi sampai ka Sungai Karuh sana. Sungai Karuh bujuran lah. Amun Sungai Karuh urang kita tu guring ngarannya lah. Sungai Karuh bujuran sana pian habarakan. Mau inya tulak kah, kada kah, yang penting pian bahabar. Apa niatan pian? Sebagaimana nang disuruh Nabi mambawai urang kabaikan. Pian sampaiakan. Sakalinya ada seikung nang baniat handak hadir, maka pian dapat pahala satu kebaikan. Nang baniat tadi belum dapat lagi, pian badahulu dapat. Itulah ujar Nabi, "Man dalla ala khairin falahu misla ajri fa'ili." Barang siapa menunjukkan kepada kebaikan, maka inya dapat kebaikan. Nang menggawi kebaikan tadi, tunggu dulu, nang membawai dapat badahulu. Artinya, bilanya urang 26 pian dapat 10 membawai, berarti pian dapat 10 kebaikan. Hanyar baniat, kaya apa amun sawat hadir? Maka itu lebih banyak lagi amun sawat hadir. Artinya apa? Pian menggawi satu ibadah yang mana ibadah itu semakin tambah banyak walaupun pian cuman sakali menggawi. Mungkin kita kada kawa lah sumbahyang itu nang bilangan mulai sungsung sampai kamarian sumbahyang aja, atau nang malam batatangah malaman sumbahyang aja. Handak jua aja acilnya handak bamasakan, manyambal acan, kada kawa ibadah tarus. Tapi ketika pian sambil nang bamasakan tadi babawaan, itu satu ibadah nang kada pian rasa. Ada urang baniat, oh, handak hadir kina ka 24. Hanya niatnya, maka pian sudah dapat catatan. Makanya jangan supan menulis status lah. Ini nang tuha kada bastatus jua, Bang, lah. Nang anum aja nang bastatus. Cuman lain status palsu lain lah. Pian tulis di status pian, nangapa Instagram, nangapa Facebook, nangapa WhatsApp. Ada urang Sungai Karuh malihat, asa handak hadir nah, umpat nang kaya urang jua hadir majelis kebaikan, mangirim tahlil doa gasan keluarga nang sudah kematian. Pian kirimkan, lalu punya niatan tadi, belum hadir, niatnya saja, pian dapat pahala sudah. Kaya apa mun hadir? Ujar Nabi, amun kita tu mambawai nang baik, lalu urang dapat hidayah, maka itu lebih baik daripada mendapatkan tunggangan nang paling mewah. Pian dibari urang Pajero Sport lah, nang warna habang misalnya, kenapa warna habang? Pian ketuju warna habang aja. Bah, misal ya. Pian dibari urang mobil nang paling mewah, tapi dibandingkan lawan pian mambawai urang saikung, lalu urang tadi dapat hidayah, itu jauh lebih baik ujar. Kenapa? Karena dunia ini lah, Pajero kah, kabun sawit kah, apalagi cuman kabun gatah satubal, "Lau kana ta'dilu indallah ad-dunya, lau kana ta'dilu indallah janaha ba'udah." Dunia ini lah, dunia ini, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, di sisi Allah itu nilainya kada banilai seperti sayap nyamuk. Jadi pian lah, pian-pian nang sugih, nang kada kahitungan tanah itu kada nilainya di sisi Allah sesayap nyamuk. Sebelah. Artinya sebelah sayap nyamuk kada banilai. Pian yang miskin, itu ujian dari Allah. Pian yang sugih, itu ujian dari Allah. Tetapi urang nang bisa mambawai kebaikan, itu nilai besar di sisi Allah. Pian dapat kawan nukar kawanan adangan lah banyak, tapi dibandingakan lawan pian mambawai urang, lalu urang tadi mau baik, itu kada di dunia ini aja hasil. Sampai urang tersebut melakukan kebaikan terus, pian dapat terus. Bayangkan, pian sudah di alam kubur sana, urang nang pian bawai kebaikan tadi menggawi baik tarus. Pian dapat tarus lah, dapat P-nya tarus. Amun P batu bara, habis batu baranya habis. Ini P kebaikan, kada bahabisan. Nah, untung apa kada? Untung luar biasa. Makanya tampulu kita ada kegiatan, tampulu kawa bakumpul barakat di kampung barataan, bakumpul barataan. Pian bawai urang-urang nang mana lain sebagainya, pian bawai. Sakali kada mau dibawai, kada apa-apa. Jangan sarik. Kenapa? Hidayah itu milik Allah. Hidayah itu milik Allah. Pian tukang bawai aja. Urusan inya mau atau kada, itu urusan belakangan. Pian bawai hari ini kada mau, isuk kada mau jua, isuknya kada mau jua, kada masalah. Yang penting setiap kali pian membawai, itu sudah nilai pahala. Dan apalagi ujar Nabi kalau urang tadi mau. Jadi hebat apa kada? Mau kada mau, urang nang pian bawai tadi, maasi kada maasi nang pian tangati tadi, pian sudah dapat pahala. Jangan takutan. Apalagi sawat inya mau. Apalagi alhamdulillah jadi majelis seperti ini lah. Pian-pian nang panitia ini jangan takutan. Jangan takutan. Kenapa? Nang pamulaan ditakuni Nabi kena panitia-panitianya nih. Kalau ya ulun lah kada, ulun walaupun jauh kada ulun nang pamulaan. Tetapi panitia-panitia, siapa nang baampar-ampar karpet pada sunyung-sunyungnya lah, siapa nang acil-acil bamasak nang manyubuh-manyubuh, itu jangan takutan. Nabi bangga lawan pian barataan. Kenapa? Pian membantu dakwah Nabi. Makanya Sayyidah Khadijah sering ulun ceritakan, itu sering dipuji Nabi. Di antara istri-istri Nabi yang sering dipuji oleh Nabi itu Sayyidah Khadijah. Bahkan sampai beliau meninggal sering dipuji Nabi. Sampai Sayyidah Aisyah itu cemburu. Cemburu. Kenapa? Nabi rancak memuji Sayyidah Khadijah. Apa sebab? Karena Sayyidah Khadijah inilah urang nang membantu Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam dakwah. Nabi handak bahalwat, sidin menyiapakan makan. Nabi halwat kada bulik-bulik, sidin nang naik ke atas gunung. Pian kalau suah ke Jabal Nur lah, Nabi halwat itu ngarannya gunungnya Jabal Nur di Gua Hira. Pian bajalan batis 2 jam setengah hanya sampai. Tinggi gunungnya. Pian bayangakan Sayyidah Khadijah maantari Nabi makanan sedang dalam keadaan mengandung, bajalan ke atas gunung situ 2 jam setengah. Ulun nang lalakian aja bapikir dua kali inilah. Jar ulun, ulun amun naik ini 2 jam setengah, turun 2 jam setengah. Ah, kada usah ulun naik jurang. Hah? 2 jam setengah, bayangakan. Tetapi Sayyidah Khadijah di masa itu, kalau wahini kan ada aja lah, sangu banyu apa segala macam nyaman. Di zaman itu Sayyidah Khadijah sedang mengandung anak, Nabi halwat di atas gunung, menerima wahyu pertama kali dari Allah itu di Gua Hira, di Jabal Nur. Sayyidah Khadijah naik ke atas, turun pula. Tapi apa? Perjuangan itu adalah yang pertama kali yang akan dikenal. Bujur uyuh di dunia, tetapi sampai wahini siapa nang kada kenal lawan Sayyidah Khadijah? Ini kita nang duduk-dudukan inilah kita dapat pahala kebaikan, belum lagi Sayyidah Khadijah dapat dahulu. Kenapa? Karena beliau urang nang membantu dakwah Nabi. Nah, nang kaya itu jua pian-pian ini panitia, panitia-panitia ini, kita-kita nang hadir ini balum dapat lagi. Panitia dapat badahulu sudah. Kita dapat setoran lawan panitia dulu. Oh, panitia menyebabkan kita semuaan dapat menggawi kebaikan. Jadi jangan takutan lah. Nang manyungsungnya itu ada nilainya. Kalau nya begawi di perusahaan lah, nang penting caps lock lah, nang apa ngarannya nang. Nah, itulah. Bilanya sudah nang itu, ya sudah. Tapi kalau nya urusan agama, tergantung perjuangannya. Kalau nya pian semakin ganal bajuang, maka ganal jua pahalanya. Cuman jangan ditagih lawan ulun lah, pahalanya lain lah. Kenapa? Karena kalau pian baamal gasan manusia, itu riya ngarannya. Wa huwal amal li ajlin nas, riya. Beramal karena sebab manusia itu riya. Kalau pian baamal gara-gara ulun atau gara-gara siapa, ujar Allah Ta'ala kena di akhirat ambil lawan inya itu pahalanya. Tapi kalau pian menggawi majelis ini, menyiapakan majelis ini gasan siapa? Supaya Nabi kita Muhammad senang, mencari ridha Allah, maka pian menjadi orang yang terdepan. Walaupun remeh gawiannya, nangapa nang pian gawi di majelis, manyusunakan sandal, maamparakan karpet lah. Lain amun gurunya kan nyaman duduk di muka, bakipas ha pulang ja lah, bamamai ha pulang ja lah. Jangan takutan, nilai pian jauh lebih besar. Kenapa? Pian membahagiakan Nabi dengan menyampaikan kebaikan. Nang ibu-ibu bamasak, nang ibu-ibu membagikan lah, supaya urang berataan tahu lain sebagainya. Ini nilai besar, kesempatan besar di kampung kita inilah. Insya Allah, dengan berkat nang kaya ini, insya Allah bala jauh. Kita yakin di kampung ini banyak menggawi nang kada baik. Tapi mudah-mudahan daripada gawian kita nang kaya ini bukan berparagah kita baik, kada. Kita yakin kita ini bukan urang baik, yakin. Tapi karena kita handak bakumpul di tempat nang baik, Allah jadikan kita baik. Tapi sebaik apapun pian, lah, pian sebaik nang apapun urangnya, amun pian tu katuju bakumpul lawan urang kada baik, pasti pian dikira urang kada baik jua. Padahal handak umpat manuntun bola aja ya lah, cuman manuntun di padang urang taruhan bola. Umpat manuntun bola ya bagus, kadada masalah, halal haram kadada. Tapi pian duduk di tempat urang taruhan bola. Bilangan handak sabarataan urang nang diduduk di situ tadi bataruhan. Kira-kira pian dikira urang bataruhan apa kada jua? Oh, bajudi jua nitu jar. Kanapa? Bilanya nonton bola di situ di padangnya, di padang urang nang bataruhan tadi, dikira buruk apa kada? Tapi seburuk apapun kita, tapi kita mau kumpul di tempat nang baik, oh, urang baik nitu jar. Kenapa? Inya mau kumpul di tempat nang baik, walaupun kita kada baik. Nah, jadi ini keuntungan besar, luar biasa lah di kampung. Alhamdulillah terjadi kegiatan majelis ini. Nang kedua, ulun harapkan besar pentingnya itu pian barataan babawaan. Kenapa ulun menyuruh kaya ini tarus? Yaitu tadi, man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ili. Kada mungkin lah ulun kawa menyampaiakan ini nang baik, nang baik ke sebuah rumah. Tapi kalau urang takumpulan, insya Allah sampai. Makanya pian ini punya andil besar. Dan yang kedua, ulun terima kasih banyak atas panitia nang berjuang, siapapun donatur, lain sebagainya nang menolongi lah. Guru Madi, Pak RT kita, tatuha kampung kita, tokoh-tokoh kita, Paman Ali sekeluarga lah, lain sebagainya, siapapun, ibu-ibu nang bemasak, ibu-ibu nang tukang ampar karpet, lain sebagainya, nang basaruan, mudah-mudahan pian barataan dibalas oleh Allah dengan balasan yang berlipat ganda. Insya Allah, di majelis ini setiap bulan sekali kita akan membaca sifat 20 tauhid. Karena ini dasar agama lah. Jadi kalau di sana itu ada fikih tasawuf, nanti di sini sifat 20 dan juga fikih dasar. Jadi sifat 20 mungkin sepasal, lalu kita lanjutkan belajar tentang fikih dasar supaya kita beribadah itu ada punya dasar-dasar keilmuan supaya ibadah kita diterima oleh Allah. Jadi insya Allah nang baisi kitabnya bisa pian buat buka pulang bahasa, yaitu sifat 20. Kalau kitab fikihnya mungkin kitab fikih Mabadiul Fikiyah atau Perukunan Basar. Rasanya bahari lah suah Perukunan Basar di sana lah. Bisa kita bawa pulang Perukunan Basar. Perukunan Basar kan ada urang tuha bahari lah Perukunan Basar. Nah, ini kan kitab urang bahari, bukan kitab wahini. Artinya biar belajar itu memang dari dahulu harusnya. Nah, makanya belajar sifat 20, belajar fikih ini dasar dalam agama. Jadi agama itu terbagi kepada tiga. Agama itu terbagi kepada tiga. Yang pertama rukun iman. Ini kaya apa menata hati, kaya apa mengatur hati. Nah, ini makanya kita belajar sifat 20. Supaya apa? Mengenal kepada Allah itu berilmu, mempunyai dasar agama, bukan sesuai akal-akalan. Kalau sesuai akal-akalan, tukang tarik adangan gin bisa bepadah ahli tauhid. Hati-hatilah. Jadi kalaunya kita berdasarkan itu, kenapa dasarnya? Abu Mansur Al-Maturidi lah, ada imamnya, ada aturannya lah. Artinya apa? Belajar tauhid itu sesuai Al-Quran dan hadis, kada sembarangan. Kenapa? Karena kepala kita ini kada sama lawan kepala Nabi. Kalau kepala kita ini ada nafsunya, banyak lain sebagainya. Kada boleh menurut kita. Agama itu kada boleh menurut kita. Syirik ngarannya lah. Membaca Al-Quran, mengartikan Al-Quran menurut kita kada mau, harus menurut nangapa nang ujar Allah dan Rasulullah. Makanya bertauhid itu ada aturan. Nah, aturan itulah disebut dengan tauhid. Kayak apa caranya beriman itu. Ini pertama, agama itu terbagi kepada tiga. Yang pertama rukun iman. Di dalamnya tauhid, beriman kepada nabi, malaikat, lain sebagainya. Nang kedua rukun Islam. Nah, ini fikih tadi lah. Amunnya bertauhid aja kada bapikih, itu ngarannya fasik. Baiman tapi kada menggawi perintah Allah, itu ngarannya fasik. Nang kaya itu pulang urang menggawi ibadah tapi kada bertauhid, itu nang ngarannya zindik, murtad. Nah, makanya ini kada kawa dipisahakan lah. Amun bertauhid aja kada belajar fikih, fasik ngarannya, urang fasik. Tapi amun fikih aja kada baiman jua, ngarannya zindik. Nah, lalu yang terakhir ihsan. Ihsan ini adalah adab. Nah, makanya kalau urang sudah bertauhid, urang sumbahyang, menggawi ibadah, nang terakhir ihsan, yaitu mengatur perbuatan kaya apa beribadah kepada Allah, kaya apa bergaul lawan makhluk Allah. Maka inilah nang ngarannya orang soleh, tiga ini. Nah, lah, beriman, menggawi amal soleh, lawan ihsan. Nah, ini sempurna agama kita. Makanya kalau nya urang handak sampai kepada Allah, ya tiga hal ini harus. Kada kawa sabuting-sabuting, kada kawa. Harus semuanya. Nah, semuanya ini bidayahnya untuk supaya sampai kepada hidayah, ya kita belajar. Ilmunya harus ada. Amun kada ada ilmunya, itu ngarannya bahapal. Nah, maka alhamdulillah majelis itu adalah tempat kita belajar. Kita belajar, tasarah pian handak maamalakan apa kada. Amun pian handak dapat hidayah, ya diamalakan. Amun cukup dapat ilmu, maka itu cuman pian baisi apa dasarnya, baisi modalnya. Kalau pian modalakan, ya diamalakan. Nah, kalau sudah diamalakan, bisa untung, bisa rugi. Ya kan? Urang nang untung kaya apa? Inya istiqamah dengan amalan tadi. Inya istiqamah baiman, inya istiqamah dengan menggawi amal-amal soleh, inya istiqamah dengan ihsan tadi lah. Tapi kalau inya balang-balang, nah ini nang mau rugi. Akhirnya apa? Sampai kepada nihayatul hidayah, puncak daripada hidayah, yaitu makrifat dengan tiga hal tadi. Ini kada kawa dilepaskan. Siapapun orangnya. Ini ujar siapa? Ini dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau nya pian handak sampai kepada Allah, ya umpati jalan yang sudah sampai. Kada usah pian maulah jalan hanyar. Ini lain di hutan lah, jalannya sudah ada. Kada usah pian betatah lagi, kada usah. Kenapa? Amun betatah itu tuh jalan pian bisa sampai, bisa takabuntu. Tetapi ada sudah jalan, garis panjang, lurus. Siapa nang menggarisakan? Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sudah diulahakan Nabi. Kalau nya pian kada lewat nang ini, lewat nang mana? Jalan menuju Allah itu lah banyak, tapi jalan buntu. Kecuali jalan yang berdasarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, majelis adalah kebanggaan Nabi. Di mana di majelis kita belajar, di mana di majelis kita mencari ilmu, nang mana siapapun nang tulak ke majelis, salangkah pian itu Allah membentangkan, menyuruh para malaikat sayap-sayapnya. Gasan siapa? Urang yang tulak ke majelis. Ini jangan takutan lah, nang 26 lawan nang di 24 sini jauh pahalanya, nang banyak di 26. Kenapa? Inya mulai jauh. Apalagi ulun lah, ulun paling jauh di sini. Ya kalo lah. Tapi paling jauh lagi nang bini ulun, karena dua kali bulik inya. Berarti itu lebih jauh lah. Jangan takutan, kenapa? Selangkah demi selangkah urang nang duduk di majelis, mulai rumah pian tadi selangkah demi selangkah, maka hewan nang ada di dalam lautan memohonkan ampun gasan pian. Dan urang nang duduk di majelis ini, bahkan inya mendapatkan keberkahan, bahkan kuitannya, keluarganya dapat keberkahan. Nah, ini untung lah. Jadi insya Allah kita niatakan mudah-mudahan istiqomah. Amin. Ulun minta bantuan pian barataan dengan mendoakan, dan ulun minta bantuan pian barataan dengan memperhatikan majelis kita ini. Ini bukan majelis siapa-siapa, ini majelis adalah ampun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah. Jadi selama pian urang muslim, selama pian beriman, majelis ini adalah majelis kebanggaan kita. Di mana pun, siapa pun, kapan pun, mudah-mudahan kita kawa istiqamah di majelis kita lah. Di mana pun, mau nang di 22 kah, nang di 24 kah, alhamdulillah kalau bisa kita kawa sampai ke 26. Jadi bawai aja buhan 26, nang jauh-jauh bawai, nang di dalam guha gin amun kawa bawai jua lah. Ada urangnya dalam guha, nang dalam tanah kada usah pang lah. Kalau pina bangun nang dalam tanah bahaya, nang dalam guha aja bawai berataan. Insya Allah nang tuha nang anum, nang tuha nang anum, apalagi anak-anak kita bawai berataan. Kenapa? Karena kalau inya mulai lagi halus sudah biasa di majelis, ruhnya itu kenal sudah. Biasa di tempat nang baik, ruhnya itu kenal. Jangan pian biasakan ke tempat nang kada baik. Akhirnya apa? Biasa nonton orkes di bawah pentas, kada lawas itu naik ke atas pentas. Biasa sudah inya. Biasa nonton orkes, artis maayak, kada lawas inya nang maayak. Kenapa? Biasa. Tapi kalau pian biasa di majelis anak, insya Allah mudah-mudahan kina anak pian nang menjadi tukang bacanya, nang tukang doanya, lain sebagainya. Mudah-mudahan itulah keberkahan kampung. Jadi mudah-mudahan kita nyatakan majelis ini adalah majelis yang tidak kita adakan kecuali karena sebab mencari ridha Allah, mencari ridha baginda Rasulullah. Dan ulun sekali lagi minta tolong lawan pian berataan, bawai berataan. Siapa pun bawai, karena setiap kali pian mambawai itu nilai di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nyatakan, kalau kawa membantu, bantu apa saja, karena bantuan pian itu bukan untuk ulun, bantuan pian bukan gasan panitia, bukan, tetapi untuk Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi itu bangga semakin banyak orang yang beriman. Nabi itu bangga semakin banyak orang yang terselamatkan. Dan mudah-mudahan pian nang membantu itu semua. Amin ya rabbal alamin. Mungkin hanya ini di waktu pembukaan ini. Insya Allah kina bulan kina kita membaca sifat 20. Jadi kalau ada kitabnya pian bawa lah. Nang bahasa Melayu aja. Sifat 20 Habib Usman bin Yahya. Ya kalau lah, nang kuning tu lah, amun kada bakacamata rasa malam membacanya kuning. Atau Parukunan Basar, insya Allah ada aja di rumah. Cuman entah di mana bakulatnya sudah lah. Buka lagi pakitapan parukunan-parukunan bahari, buka. Biar ada lagi maingat-ingat arwah kuitan pian, oh ini arwah nini bahari malajari kan. Nah, jadi para sifat 20, Parukunan Basar sama-sama, bukan ulun melajari kada, kita sama-sama saling mengingatkan sebagaimana yang dianjurkan oleh Nabi, saling membawai kebaikan. Wallahu